بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد الدارقطني жери хьэдис щӏэныгъэлӏ гуэр щыӏа, хэха абы и цӏэ къыхощ. Абы къелъэӏуахэт тхуэтх а макъкӏэ بسم الله الرحمن الرحيم жыӏэным ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэхэр тхузэхуэхьэс жари зэхуихьэсащ. Иужькӏэ зылӏ къыбгъэдыхьэри Малики мэзхьэбым щыщу кхъа ехьэкӏ-нехьэкӏ ӏуэхум хэмылъу къызжеӏэ. Мыбы ехьэлӏауэ хьэдис пэж щыӏэ жери. Щеупщӏым зыри хьэдис пэж яхэткъым жиӏащ, ар зэхуэсхьэса. А? Тэмэм? Уеблэмэ Аль-Хъатиб Аль-Багъдади жери щыӏа зы щӏэныгъэлӏ гуэр, хьэдис щӏэныгъэлӏ. Абы ар езыр шафиӏий мэзхьэбщ, зэрышафиӏийм къыхэкӏыу тӏэкӏу цӏыхур езым зыхэт, езыр зытет мэзхьэбыр нэхъ тригъэкӏуэну къыщӏэроӏуэ зыгуэр. Абы ипкъ иткӏэ зэхуихьэса ауэдэ тхылъ цӏыкӏу. Ауэ ар абы зэхуихьэса щыуагъэ куэд зэрыхищӏыхьар къыщӏагъэщауэ щыт щӏэныгъэлӏхэми. Аращ абы икӏи ар ипщӏэн щхьэ сытым икӏи. Иджыри сыт щэхуу жаӏэ? А? Амин. Адэм дауэ амин зэрыжаӏэр? А? Пэжыр. А? Амин. Ара? Ара, тӏукӏэ дыбошей хьэрэкэтитӏкӏэ. А. А? Мыдрейр бошэх фӏыуэ. Ара? Мин. Тэмэм? Амин жыпӏэ хъуну? Амин жыпӏэу пкъуззи хъуну и мыхьэнэр зэрихъуэкӏыну занщӏэу. Итӏанэ сыт иджырикӏи суннэтхэм щыщу? А? Э, къыбохьэхыжри уи ӏэ ижьымкӏэ уи ӏэ сэмэгур боубыд, ара? Е уи ӏэ ижьым уи ӏэ сэмэгур тыболъхьэ. Уи ӏэ сэмэгум уи ӏэ ижьыр тыболъхьэ. Ара? Тӏум хуэдэу къокӏуэ. Бубыдын е теплъхьэн жиӏэу къокӏуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм тӏури зэгъусэ пщӏы мэхъу жаӏэ. Дауэду тӏури зэгъусэ зэрыпщӏыр? Убыдыныр икӏи телъхьэныр икӏи. ӏэпищыр, ику итищыр тралъхьэ. Мыдрей ӏэпхъуамбитӏымкӏэ яубыд. Ара? Е мыитӏур тралъхьэри, мыдрей и лъабжьитӏымкӏэ мыр яубыд, и щхьэмкӏэ яубыд. А? Мис ауэдэу. Аль-Имам Шейх Аль-Албани и тхылъ тхылъ Бегъымбар صلى الله عليه وسلم и нэмэз жиӏэм, абы е теплъхьэн, е бубыдын, ара къызэрыкӏуэри, нэгъуэщӏ щыӏэкъым, нэгъуэщӏу а хьэнэфийхэм мыпхуэдэу жаӏар, мыпхуэдэу щӏын хуейщ жаӏар бидгьэщ жери итхар. Ит ауэдэ? А? Ауэ итха щхьэ? А? Ауэ ар абы даӏыгъа? А? Абы къыдаӏыгъаӏым ар. Абы и тхылъым хэплъэжа и щыуагъэр къыщӏэзыгъэща мис Хьэмуд Туэйджири жери, зыбы итха а тхылъым хэт щыуагъэхэр жери, мис ари къыхощ абы а вопросыр. Ари тэмэму ищӏаӏым жери, ар бидгьэ къызэрилъытар. Моуэдуи моуэдуи къыщыкӏуэкӏэ, тӏу моуэдуи бубыдмэ бидгьэ дауэду, тӏу моуэдуи пщӏымэ бидгьэ дауэду зэрыхъунур жери. Тэмэм? Дэн дей здэбубыдыну? Бынжэ лъабжьэм жаӏа хьэнэфийхэм, ара? Бынжэ лъабжьэм. Лӏо ар къызыхаха? А? Бынжэ лъабжьэми, бынжащхьэми е бгъэм дей теплъхьэнуми пыухыкӏауэ хьэдис фӏэкӏыпӏэ имыӏэу къэкӏуакъым зыри жытӏа. Тэмэм? Аращи, зытещӏыхьын хуейр сыт? Лӏо зытращӏыхьыр? А? Лӏо дэн дей хьэнэфийхэм бынжэ лъабжьэ жаӏа лӏо къызыхахар да? Хьэдис пэж щыӏэкъым щыта абы ехьэлӏауэ. Пщӏэ хуэпщӏу Зыгуэрым убгъэдэтмэ, ауэдэу зэрыбгъэдэт хабзэ. Тэмэм? Иджы языныкъуэхэм ар ягъэщӏагъуэу дауэ бынжэ лъабжьэу цӏыхухъум и дежкӏэ уеблэмэ цӏыхубзри ара? Аурэм хеубыдэ ара? Дауэ аурэм уи ӏэ телъу пщӏэ зэрыхуэпщӏынур жаӏэ? А? Ауэ ар щхьэусыгъуэ тэмэм мыбы къагъэлъэгъуа. Япэрауэ, аурэм телъым абы и ӏэр, атӏэ щыгъыныра телъыр, а? Етӏуанэрауэ, езы цӏыхум езым езым и аурэм ехьэлӏауэ, езым теухуауэ аурэкъым ар, нэгъуэщӏым теухуауэ ар зэрыаурэр. Тэмэм? Итӏанэ мыдрейхэм бгъэм телъхьэн жаӏэ. Цӏыхубзми трилъхьа зэрыжаӏэмкӏэ. Дэ цӏыхубзым дежкӏи аурэ. Ани ар абыкӏэ абы зыхигъэкӏ мыдурастым иджы. Тэмэм. Ар дыдэри Аль-Албани къыхигъэща аурэм телъу жери хьэнэфихэм тӏэкӏу щӏэнакӏэ ауэдэу мызэуэдэу жиӏа. Тэмэм. Аль-Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл зыри хьэдис пэж щыӏэкъым жиӏа мыстым ехьэлӏауэ, ӏэр зэбубыдыным теухуауэ. Е зы щӏэныгъэлӏ гуэр, иджыпсту псэу гуэр жиӏа жесӏэжа, пщӏэжрэ? Дыщыцӏыкӏум дыщыщӏалэм ерыщу дытету щытащ, бгъэм дей мыду тетлъхьэныр сурэт гуэрым иту. Ани фэрыщӏагъ ӏуэхум зэрыхэтлъхьэр фӏыуэ пщӏэуэ ауэдэу дегугъут, жи абы. Иужькӏэ нэхъ кууэ деджэжри, жи, а имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл, а имамышхуэм, а хьэдисымкӏэ щӏэныгъэлӏышхуэу щытам, ар жиӏэу щызэхэтхым нэхъ ӏуэхур нэхъ тынш хъужащ. Тэмэм? Итӏанэ-щэ, иджыри сыт суннэту пщӏэж? А? Тэкбир жыпӏэныр. Тэмэм. Итӏанэ. А? Рукуум ущыӏэу? Субхьанэ раббиял сыт жыпӏэныр? Аль-Азим. Тэмэм. Абы укъикӏыжын, ара? Абы укъикӏыжыныр суннэт хуэдэу итхам дей. Ауэ ар нэхъ пэжыр сыт жытӏа? Уаджиб. Тэмэм. Рукуум ущыӏэу зыгуэр жытӏа, мыри суннэт жытӏэри. Лъэгуажьэ убыдын. Лъэгуажьитӏыр фӏэбубыдыкӏын. ӏухауэ щыгъэт ауэ тӏэкӏу. А? Ар икӏи къокӏуэ хьэдисым къыхощ занщӏэу. Абы нэгъуэщӏ рукуӏ щӏыкӏэ щыӏэу щыта щытая. А, мис ауэдэу ящӏу щытащ. Ар а драхьеижахэм щыщ. Драхьеижахэм щыщ, мис мыуэдэу пщӏын хуейщ, жери къыщокӏуэ. Уеблэмэ ӏэпхъуамбэхэр зэщӏэхауэ убыдкӏэ. Тэмэм? Адэкӏэ сэждэм и дей тэсбихь пщӏынырщ. Тэсбихь жыпӏэм сыт къикӏыр? Тэсбихь ӏэджи къокӏ къапщтэу щытмэ, зыжыпӏэм делъытэ. Дежым дей къикӏыр Субхьанэ Раббиял А'ла жиӏэра. Дапщэрэ ар зэрыжыпӏэнур? Щэр суннэт. Ани суннэтыр бгъэзэщӏэн щхьэ щэ жыпӏэн хуейра? Щэ жумыӏауэ суннэтыр бгъэзэщӏа хъу. Итӏанэ-щэ? Уи ӏитӏыр, уи лъэгуанжьитӏыр телъын жытӏа. Рукуным дыщеджэм щыгъуэ ахэри телъын хуейщ жытӏауэ щытат. Пщӏэжрэ? Псори икӏи уи натӏэри, уи пэри, уи ӏитӏри, уи лъэгуанжьитӏри, уи лъакъуитӏри жытӏэри. А? Мыбдежым дей нэгъуэщӏу жеӏэ. Мыбдей суннэтхэм хибжа уи ӏитӏымрэ уи лъэгуанжьитӏымрэ. А? Дауэ иджы ар? Дауэ зэрыхъужынур? А? Зэхэвгъэкӏ ар си ӏуэхум. Тӏэ иджыри сыт? А? Ущыщысым дей дауэ зэрыщысынур? Лъакъуэ ижьыр зыфӏэтым мыдрей щылъу, ара? Ар икӏи уегупсысмэ, къиблэмкӏэ нэхъыбэр гъэзауэ щытын хуейщ, атӏэ ӏэмал зэриӏэкӏэ. Аращи, ӏэмал уиӏэр зыра абдежым дей бгъэзэну. Тӏури бгъазэ хъунукъымэ, лӏо къэхъунур? Yani а щысыкӏэ имыдам хуэдэу утӏыса хъуну. Аращи, зымкӏэ утӏыс. Тэмэм. Сэждитӏ зэхуакум дей ущысынырщ. Ар щыта? Салаватым укъеджэныр. Арат. Тэмэм. Дэн дей дапщэщ салаватым укъыщеджэр? Тэхьиятым иужькӏэ, ара? Дэ. Тэхьиятым нэгъуэщӏу дауэ дызэреджэр? Ат-тэшэхуд. Тэшэхудым укъеджэныр сыт зыхиубыдар? Уаджибэ. Салаватым укъеджэныр суннэ. Тэмэм. Езыр бегъымбар алейхи салату уассалам салават къыхуэпхьыныр къапщтэмэ, сыта зыхиубыдэ? А? И цӏэ зэхэпхмэ жыпӏэныр уаджиб, хьэмэрэ суннэ? Уаджиб. Нэхъ къыхахар мустахьэбура. Уи гъащӏэм къриубыдэу зэ салават къыхуэпхьыныр уаджиб жаӏэ бегъымбар алейхи салату уассалам. Аллахь Тэхьэлам къыхуэфхь абы салават жери къыщыкӏуа Къурӏэным. Мис абы ипкъ иткӏэ зэ къыхуэпхьамэ, унафэр бгъэзэщӏа мэхъу. Ауэ зэхэпхыхукӏэ и салаватыр, яни саллаллаху алейхи уассалямым хуэдэ гуэр жыпӏэныр, ар мустахьэб жаӏа. Бегъымбар алейхи салату уассалам сэ си цӏэр зэхихыу салават къыстезымыщӏэр, яни пхъашэу къысхущытащ. Пщӏэ къысхуищӏа жери щыӏэщ апхуэдэ хьэдис. Щыӏэ? Тэмэм. Зы иджыри иджы. Зы зы суннэ. А? Дуа уи щхьэ щхьэ? Адэ-анэм щхьэ? Э. Муӏминхэм щхьэ? Тэмэм. Кӏуэ адэ-анэм муӏмину щытын жиӏэр зэрылъаӏуэм елъыта абы, да? Гущӏэгъу къахуэщӏ е гуэныхь къахуэгъэгъу. Жыпӏэныр абы имыдэныр. Нэгъуэщӏу хъуну ара ухуэлъаӏуэ мымуслъымэнми? Дауэдэу? Тэмэм. Япэщӏыкӏэ уи щхьэ щхьэ улъэӏуэн жи. Ара? Ара жиӏа? Лӏэ уи щхьэ зригъэщ. Уэ нэхъ сфӏэнэхъыфӏура, хьэмэ дауэ? Ара? Ей, уэ япэщӏыкӏэ зыбгъэгъабзэ, дэ итӏанэ нэгъуэщӏхэм я дей ущыӏэбэ. Тэмэм. Лӏо нэгъуэщӏ жытӏатэ. Зыри жытӏатэ. Хэт нобэ нэхъ щӏалэфӏа? А? Тӏэ, иджыри ухаӏым зэ фымыпӏащӏэ. Суннэм иужькӏэ къакӏуэр зэрыжытӏауэ ӏэдэбхьэра? Ара? ӏэдэб. Нэмэзым и ӏэдэб. Яни а суннэм и лъабжьэм щыӏэу псапэ лейуэ цӏыхум ищӏэмэ, и нэмэзыр нэхъ дахэ хъууэ, нэхъ зэтес хъууэ. Мис ахэр къэрыблэкӏ мыбдежым дей абыхэм ящыщ зыбжанэ. Япэу къихьыр и нэр здэщыӏэнра, и нэр зэплъынра. Аращи, ущыщытым и дей уи щхьэ зытеплъхьэну щӏыпӏэм уоплъ. Ара? Аращ. Рукугьым умыкӏуэмэ, рукугьым ущыщыӏэм и дей дэн дей узеплъыну? А? Уи лъакъуитӏым жа, итӏум уоплъ, е уи лъэхъуамбэхэм. А? Абы уоплъ. Тэмэм? Итӏанэ сыт дэн дей иджыри иджы? Сэждэм дей, ара? Сэждэм дей дэн дей зэплъыну? А? Пэбгъуитӏым еплъыну. Ара? Пэбгъуитӏым еплъыну. Ущыщысми дей-щэ? Уи куэщӏым. Е ар аттахьиятым ущеджэми дей уи ӏэпэм уеплъыжын жызыӏа щыӏэ. А, сэлам щыптым дей-щэ? Дамитӏым еплъын. Ижьырабгъум дей, сэмэгурабгъум дей. Къывгурыӏуа? А? Ят? Зэлым жиӏэ жыда. Ущытым и дей дэн дей узеплъыну? Ага. Къызэхуаку жыда. Аха. Да, иджыри щэ? Уи дамитӏым уеплъын. Лӏо ар къызыхахар? А? Ар къызыхахар нэхъ зытещӏыхьа псорикӏи мис ауэдэу щытмэ, цӏыхум тхьэшынагъэ бгъэдэлъу Алыхь Тэхьэлам и пащхьэм зэритыр абы нэхъ къегъэлъагъуэ. Ауэдэу щытыныр. Уеблэмэ, а ущыщытым и дей а сэждэ щӏыпӏэм уи нэр хуэгъэзауэ щытын абы ехьэлӏауэ къокӏуэ хьэдис Пейгъэмбар алейхи ссалату уэсселам илъу щытащ жери. Аят ехъулӏа муӏминхэу зи нэмэзым тхьэшынагъэ яхэлъу тетхэм жызыӏэ аятми, мис а аль-муӏминунэ зэрыщӏидзэ аятхэр. Мис ар икӏи абы къикӏыр щыщытхэм и дей сэждэ щӏыпӏэм еплъу нэмэзым тетхьэра зи гугъу ищӏыр, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэр. Угурыӏуа? Тэмэм? Языныкъуэхэм, языныкъуэхэм захуэу уплъэ хъунущ жаӏэ. Хэфха ауэдэ? Хэфха? Яни ущыщыткӏэ пыухыкӏауэ зыри къыщымыкӏуакӏэ, цӏыхур дунейм щытеткӏэ ауэдэу зэрыплъэ хабзэ. И нэр ауэ зытехуэмкӏэ маплъ. Ара? Тэмэм? Аращи, абы узыхуэсакъыныр ауэдэхэм, ауэдэ зыхэлъхэм къакӏухь, накӏухь зэщэ цӏыху зекӏуэ е зыгуэрхэм еплъу щымытынра. А еплъыкӏэм тету щытмэ, захуэу уеплъынра, уоплъэ, нэгъуэщӏ утезыгъэгупсысыкӏын гуэрым уемыплъ. Ауэдэ гуэр щыӏэу щытмэ, утезыгъэгупсысыкӏын ауэдэ уплъэ хъунукъым. Дэ уеплъыхын хуейуэра? Уеплъыхын хуейуэра? Изы иджырикӏи цӏыхум а шынагъэ нэмэз жыхуиӏэ щищӏым и дей. Яни е зауэ ӏут, е нэгъуэщӏым мис ауэдэ гуэр нэмэз щащӏым и дей. Ауэдэм и дей нэхъ хуит къещӏ а зэплъыным ехьэлӏауэ. А? Ауэдэм дей а шынагъэ къыздикӏынымкӏэ плъэурэ ищӏ хъуну нэмэз. А? Плъэурэ. Мобыкӏэ плъэми, мыдреймкӏэ плъэми, мыдреймкӏэ плъэуэ щытыкӏыну. Тэмэм? Пейгъэмбар алейхи ссалату уэсселам ауэдэу ищӏауэ зыгуэр щӏыпӏэ иутӏыпщати, ар здэкӏуэмкӏэ кӏэлъыплъурэ нэмэз ищӏауэ къыхощыж. Тэмэм? Мы плъэным теухуауэ иджырикӏи уафэмкӏэ удэплъеиныр. Дауэ феплърэ фэ? А? Хъуну? Хъуну, хъухэнукъым, ара? Хьэдис хуэдэ щыӏэ? Е и нэ трихын, е и нэ къримытыжынкӏэ шынагъуэ щыӏэу мис ауэдэу къыхощ. Тэмэм? Ауэдэу уигъэшыну къыщыкӏуэм и дей ӏуэхур ӏуэхушхуэра, уеблэмэ гуэныхьышхуэра ауэдэу пщӏыныр. Ар щыуагъэу зылэжьа цӏыху. Е къыщызэӏуахым дей нэмэз дэплъейуэ мис ауэдэу. Щыӏэ лӏо ар къызыхахыр? Щыӏэм ар къызыхахар нэхъыжьхэм яхэлъ. Ар къыздрахар щыӏэм. Сэ мис зэхэсхам, зэмысти щыӏэу, къуэш гуэрхэм наоборот хьэдис къагъэсэбэп дэмыплъей уафэм, мис ауэдэу. Сыту? Мис а хьэдис зэхэхати, мис ауэдэу вообще уафэм дэплъейхэм, щымы нэмэзым дей, жиӏэу, хьэрэму ябжу мыуэдэу. Хьэ, ауэдэу щыткъым, дауикӏи. Нэмэзым дейра абы? Ар щигъэткӏийр. Тӏэйб, мыбы ехьэлӏауэ иджырикӏи уи нэ зытеппӏэпэну дауэ феплърэ нэмэзым тет? Хъуну? А? А? Хъуну, жи. Абы щытмэ, нэ зытепӏауэ нэмэз зыщӏ зи хабзэхэр мэжусэращ жаӏэ. Хэт мэжусэ? Мафӏэм хуэлажьэ. Е мис а йога, мог, мис ахэр зыщӏыр. Ар ауэдэу зэрыщысыр. Я нэхэр зытепӏауэ щытар. Абы ещхь мэхъу. Итӏанэ журтхэми ауэдэ хьэл яӏэу жаӏэ ауэдэ нэмэз щӏыкӏэр. Аращи, абыхэм зебгъэщхьыныр е нэхъ мащӏэ дыдэр хьэрэмщ жаӏэ. Тэмэм? Кӏуэ щхьэусыгъуэ гуэр щыщытмэ, уи нэр зытехауэ ущыту щытмэ, утригъэгупсысыкӏыпэнущ. Абы ӏуэху нэсауэ щыщытмэ, мис абы укъелын папщӏэ зытеппӏэ хъунущ жаӏэ. Угурыӏуа? Ар щхьэр щытелъым дера. Дэ хъуну абдей лӏэу пщӏэнэ дэ нэгъуэщӏу. Ауэ цӏыхум япэкӏэ зы тэмэму игъэхьэзырын хуей нэмэз щӏыпӏэ. Тэмэм? Тӏэ модэ зыгуэрым жиӏэу щытмэ, сэ си нэ зытепӏауэ нэмэз сщӏымэ, нэмэзым нэхъ согупсысыф, нэхъ зытет нэхъ къысфӏэӏуэху жиӏэу щытмэ. А? Нтӏэ уэ уи нэ зытепӏауэ нэмэз щӏы жепӏэну? А? Дауэ щыхъурэ? Хьэуэ, ар щхьэусыгъуэ хъуӏым. Абы щытмэ ар мыхъуну щыжаӏакӏэ, модэ щхьэусыгъуэ ар щиӏэкӏэ, а мыхъунур пщӏэуэ хъун гуэр къохъулӏэу къыпщыхъуу щытми, ар къозыгъэхъулӏэ хэт? Шейтӏанра. А? Шейтӏанра къозыгъэхъулӏэ. Уи нэр зытепӏэмэ, мор къегъэхъулӏэ, уи нэр къызытепхыжу щытмэ, мор къуимыгъэхъулӏэж. А? Мор диным имыда. Тэмэм? Ар зэщхьыр мис а сахьаби гуэрым и щхьэгъусэм журт цӏыхубз гуэрым дей кӏуэщ абыжми, зыгуэркӏэ къепщэ сытри, хуилъ къепщэри, хъужащ и нэр. И нэр зытеуэт. А? Зытепкӏэ зытеуэти, абы дей кӏуэри хъужащ. Къэкӏуэжа иужькӏэ зыгуэрхэр илът, зыгуэрхэр къыхуатхат. А сахьабир еплъри, лӏо ауэдэу щӏэпщӏащ жиӏэ, мыращ жери жиӏэжа. Ар жиӏащ шейтӏаным къыбдэджэгурат жиӏауэ. А? Мобы а мор къызэропща щыпхуитхам щыгъуэ щигъэтыжа жиӏа къыбдэджэгун. А? Пхуимытхамэ къыбдэджэгунут. А? Абы ирипхауэра шейтӏаным уи ӏуэхур. Тэмэм. Ара сытми ар Ибн Уثеймин и псалъэ щыӏэ жысӏар. Языныкъуэхэм имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл еупщӏахэт а упщӏэ гуэр, абы упщӏэм ещхь гуэркӏи, уэ уи нэмэзыр зэтес зэрыхъун нэхъ елӏалӏэ жиӏэу жриӏа. Яни, уэ уи нэмэзыр нэхъыфӏ зэрыхъун хуэдэу щӏы жери. Ура, ми ӏуэхур ткӏийуэ щыткъым, ар дызыхуейр. Тэмэм? Ар ара. Етӏуанэу мыбы къакӏуэр ущыхущхьэм и дей а хущхьэр бубыдынырщ. Хущхьэр бубыдынырщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэмэзым тету хущхьэр къызыхэкӏыр, къызыбгъэдэкӏыр шейтӏаныращ. Аращи, языхэзыр хущхьэ хъумэ, ар ӏэмал зэриӏэкӏи ирекъух, иреубыд. Тэмэм? Шейтӏаным къыбгъэдокӏ жыхуиӏэр щӏэныгъэлӏхэм зэзбгърахыжар, хущхьэр езыр къызыхэкӏ хабзэр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр хьэлъ, куэд ишхауэ, и жеин къакӏуэу, щхьэхынагъэ къытекӏуэу, мис ауэдэу щыхъуам и дейра. Мис ахэм ухуэзышэр цӏыхур гужьеяуэ зэрышхэра, езыр зыхуейм, зыхуэныкъуэм нэхърэ нэхъыбэ зэришхра. Абы и къыхуезыджэжыр шейтӏаныра. Абы и къыхуезыджэжыр шейтӏаныра. Мис апхуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу жаӏэ хьэдисыр. Языныкъуэхэм цӏыхур хущхьэмэ, шейтӏаныр арэзы тохъуэ, фӏэфӏщи ара, шейтӏаным къыбгъэдокӏ щӏыжиӏэр. Жыпӏэмэ цӏыхур щыхущхьэм и дей Алыхьым къызэригъэщӏа сурэт дахэм йокӏыр нэгъуэщӏ сурэт мэхъу ӏейуэ зэблэшауэ. А? Мис ар фӏэфӏщ шейтӏаным, уеблэмэ къыщодыхьэшх жи ауэдэм и дей зыгуэрэ зищӏу щытмэ, жи абы щӏигъужу макъ гуэрхэр къигъэӏуу щытмэ. А? Дауэдэу къызэрагъэӏур? А? Щодыхьэшх. Нэмэзым ущытетым и дей ӏэм нэмысу епкъухыжыфынумэ, епкъухыжын хуей. А? Сэ сщӏэрэ уи ӏупэкӏэ нэгъуэщӏкӏэ, ауэдэу мыхъунумэ, ӏэкӏэ е щыгъын кӏапэкӏэ. Тэмэм? Ауэдэу. Нэмэзым ущытемытым и дей епкъухын хуей ар ӏэмал зэриӏэкӏэ. Ауэ нэмэзым мыбдей нэхъ къыхощ, нэмэзым нэхъ ухуэсакъын зэрыхуейм папщӏэ. Тэмэм? Итӏанэ епкъухын жыхуиӏэр цӏыхум и жьэр зытрихыным нэсами, абдей иубыдыжыныр е абы нэмыс щӏыкӏи ирикъухыжыныр тӏури хеубыдэ. Тэмэм? Итӏанэ абы ехьэлӏауэ жаӏахэм щыщщ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Аллахь Тэхьэлам. къыхуищӏа. Мыдрейхэм къаримыту къыхуищӏахэм щыщщ алейхи сэлату уэсселам зэикӏи хущхьэ зэрыщымыта. А? Зэи хущхьэ щытакъым, жери къыхощыж. Уеблэмэ бегъымбар, зы бегъымбари хущхьакъым, жери щыӏэ хьэдис. А? Ура? Бегъымбар, бегъымбар щыӏа хущхьэу жерикӏи. Тэмэм? Абы и закъуэкъым бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зиукъуэдийуэ, зишэщӏу щытакъым, жери. Дауэ абы къикӏыр? А? Зиукъуэдийуэ щытакъым, жери. Тэ мис а зэрызыфӏаш. А? Ауэдэу щытакъым. Ар а нэхъыжьхэми жаӏэу щытащ. Иджыри жаӏэ цӏыху къыбгъэдэту ауэдэу зищӏу щытмэ, умыщӏ ар, фӏыкъым ауэдэу жаӏэ. А? Ар шейтӏанра къызыбгъэдэкӏри. Тэмэм? Шейтӏаныр бегъымбар алейхи сэлату уэсселамхэм дэджэгуфынукъым. Ара абы и щхьэусыгъуэ ар хущхьэу зэрыщымытар. Тэмэм? Ещанэрей ӏэдэбу къыхэхуэр цӏыхум и нэмэзыр къыщызэӏуихым и дей а тэкбирыр жиӏэну е къыщиӏэтым и дей и ӏэщхьэр, и ӏэщхьэм и ӏэр щӏихъумэу щытмэ, и ӏэр къригъэкӏын жи и ӏэщхьэр. А? Ар и кӏуэцӏымкӏэ илъу къимыӏэтын. Тэмэм? Ауэдэу ищӏу щытмэ, цӏыхум нэхъ зимыгъэлъагу, и пэ дримыкъейуэ, модрей а зыкъызыфӏэщӏыжахэм емыщхьу, мис ауэдэу зыкъигъэлъэгъуа апхуэдэ мэхъу. Итӏанэ и ӏэр къэблэмкӏэ гъэзэн жыхуиӏар, ари нэхъ къехъулӏа мэхъу. Кӏуэ дунейр щӏыӏэрэ ар къригъэкӏыу щытмэ, зыщӏэрэ и зэран къекӏыну щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ. Къыбгурыӏуа? Ар ещанэ сыт? Уи къибгъэщын. Тэмэм. Еплӏанэр псчэн зыщӏэрэ пщэуӏуэн сытыр ӏэмал зэриӏэкӏэ ари убыдынщ. Ар иджы къызыдомыгъэкӏын ӏэмал иӏэу щытмэ. Абы щытмэ, упсчэн сытыныр ар нэмэз лэжьыгъэхэм щыщщ. Аращи, нэмэзым щымыщыр ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрыщымыӏэным иужь уитынщ. Тэмэм? Етхуанэу къакӏуэр муэзиным икъамэ къыщихьым и дей хьэйя алал-фэлахь хьым нэсамэ, укъэтэджын жаӏэ. Укъэтэджын нэмэзым утеуву. Тэмэм? Хьэйя алал-фэлахьым сыт къикӏыр? Уезыгъэхъулӏэн насып фи насыпыр зыхэлъым фыхуэпӏащӏэ жиӏэура. Тэмэм? Ар етхуанэ, еханэу къапсэлъыр муэзиным къэд къамэти ссалату жиӏэм нэсмэ, Имамым нэмэзыр щӏидзын жаӏэ. Нэмэзыр иублэн жаӏэ. Мор къэд къамэти ссалату жиӏэм и дей, дауэ абы къикӏыр къэд къамэти ссалату жиӏэмэ? Нэмэзыр хьэзыр хъуащ жиӏэр. Нэмэзыр къэува хьэзыр хъуа. Аращи, мис абы жиӏам ипкъ иткӏэ имам Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ занщӏэу щӏедзэ жаӏэ. Ари муэзиныр мо икъамэр къыздихьым мыдрейхэм нэмэз щӏадзэ. Ара абы къикӏыр. Мо Тырку щӏыналъэхэм фыкӏуэу щытмэ, ауэдэ зэращӏыр фрихьэлӏэну. Муэзин иджыри икъамэр имыухауэ мыдрейм щӏедзэ. Аллаху акбар. Ар мис мыра зытещӏыхьа. Зытращӏыхьари сыт? Нэмэзыр хьэзыр хъуа? Нэмэзыр зэфӏэува жиӏэу щытмэ, абы жиӏэм тыбощӏыхь. Мес, дэри а нэмэз хьэзыр хъуам дыхохьэ жыпӏэ хуэдэу. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлам а фи ехъулӏэныгъэ къызыхэкӏын фи насыпыр зыхэлъым фыхуэпӏащӏэ жиӏэм ухуэпӏэщӏа мэхъу жаӏэ. Итӏанэ икъамэ къыщахьым и дей а икъамэ жиӏэм хуэдэу дыжыпӏыжыныр ари суннэт хуэдэурэ къокӏуэ, ара? Мыбдежым дей и нэхъыбэр дыжыбоӏэр жи, и нэхъыбэр дыжыбоӏэри, и нэхъыбэр жыпӏам псори жыпӏам хуэдэу мэхъу жаӏэ. Ара къызыхахыр сытми икӏи. Ауэ мыдрей имам Абу Юсуф икъамэр зэфӏэмыкӏыпауэ утеувэкъым, щӏидзэкъым нэмэзыр. Ауэдэм и дей Япэрауэ икъамэм хуэдэ къэпсури дыжыпӏэжыфынущ икӏэ нэс. Етӏуанэрауэ муӏэзинри мо тэкбирым хэкӏыжынукъым, я гъусэу дыхыхьэнущ нэмэз. Тэмэм? Ара? Упщӏэ зыгуэр фиӏэ блэкӏам теухуауэ? А? Тэмэм, ар япитӏыр моду щыӏэм, мыдрейм мыбыкӏэ ехьэхауэ. Ар ягъэкӏынум, ауэди зилъым абы. Мор щыхъунукӏэ мыдрейрикӏи убыдыныращ е теплъхьэныра. Абы и гугъу тщӏам, ара? Ари пыухыкӏауэ къакӏуэкъым, мыращ жиӏэу. Хьэнэфийхэм жаӏэр пхъуамбиплӏ жаӏэ мод. А? Пхъуамбиплӏ дэлъын жаӏэ щыщытым и дей. Ауэ дыщыту щытмэ, а сатырым, сатыру ува иужькӏэ. Нэхъ тэмэму мэувыф а я дамэхэр икӏи лъэджэнхэри нэхъ зыхуэкӏу. Тэмэм? Мырауэ хэт моду, хэт моду уву щытмэ, а я дамэхэр зыхуэкӏужыну. Тэмэм? Ауэ зыри ауэдэу пыухыкӏауэ къакӏуэкъым абы ехьэлӏауэ. Языныкъуэхэм уеблэмэ зыбгъурыбгъуувэ хъунущ жаӏэ, хэти узэрыхуейм хуэдэу уоув, уэ зэрыпфӏэтыншым хуэдэу. Нэмэзым и щӏыкӏэр, ара? Нэгъуэщӏ сыт упщӏэ щыӏэ? Ущыхущхьэу щепӏухыжым и дей псалъэм щхьа уеджэурэ Къурӏэн уздеджэм, ар къыптепхыхьарэ и щепӏухыжым и дей зэпыбогъэури, зэщӏэрэ, е аятым ику, е аят, и адэкӏэ зэпыпщэжын, е абы зыгуэр къыптре. Ар нтӏэ, ар ар жыӏэн хуейхэм щыща. Ущыхущхьэну, ар къыщыптекӏуэм и дей къэбгъувыӏэн хуейщ уеджэныр. Уеджэныр къыбогъувыӏэ. Тэмэм? Къыбогъувыӏэри, кӏуэ и мыхьэнэр пщӏэтэмэ. Къыздэувыӏапхъэр икӏи сэ сщӏэрэ, абы иужькӏэ укъэкӏуэтэжу, укъэӏэбэжу ипэкӏэ зэребгъэжьэжыпхъэри пщӏэнут. Ауэ ар умыщӏу щытмэ, къэнэжыр аятым укъеджэжынра псоми. Аятым къеджэж. Мыс машинэм уису городышхуэ щӏыпӏэ удэту щытмэ, уи нэмэзыр къихьауэ нэмэз щыпщӏын место имыӏэу щытмэ, машинэм уису пщӏы хъуну? Нтӏэ, кӏуэ ӏэмал ихыу щытмэ, укъэувыӏэу пхуэщӏынумэ, пщӏын хуей. Ну, ӏэмал Укъэувыӏэу пхуэмыщӏынумэ, сэ сщӏэрэ, уэхътыр имыкӏыпэ ипэкӏэ унэсыжыфыну щытмэ, ауэдэу бощӏ. Ари мыхъумэ, узэрису бощӏ, ущысу. Сыт жа? Хьэуэ, къыблэмкӏэ угъэзауэ щытми. Кӏуэ псори, псори ӏэмал зэриӏэкӏэ а рукн хэтхэр зэрыхэтын хуейм ужьитын хуей. Къыблэмкӏэ угъэзар щытыныр шэртхэм щыщщ. Ауэ ари мыхъуну щытмэ, дэнкӏэ угъэзам икӏи. А? Ар цӏыхум и зэфӏэкӏым теухуа. Сыт жаӏэ нэгъуэщӏ? Рулым удэсу дауэ? Ауэ ар хъуну, къэувыӏэн хуей. Е убгъурыс. А? Ауэ ар нэмэзым и кӏуэцӏым ухэту щыӏэщ, мыстхадэ зи гугъу тщӏар. Ауэ удэплъеину ауэдэу щыӏэу щыӏэм щыӏэ. Сыт жиӏа? Жэу пщӏын нэмэзыр фардырамэ суннэрэ хиубыдэ. Сытыр? Цӏыхум ӏэмал нэгъуэщӏ имыӏэу щытмэ, фардри ищӏ хъуну ауэдэу, жытӏэра? Ауэ мыдрей суннэ нафилэ сытхэр абы я ӏуэхур нэхъ тыншщ. Адэ-анэр диным имыту щытмэ, джаурмэ, абы я гуэныхь къыхуэгъэгъу, жыпӏэу улъэӏуэну хуиткъым. Ауэ, я Аллахь, я гур къыхузэӏух диным, жыпӏэу уахуэлъаӏуэ хъуну, ара? Тэмэм? Ара абы къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Уи щхьэ къыдэбгъэхупэ хъуну, мыра? Мырауэ дэ тӏэкӏу и щхьэр къехьэха мэхъу цӏыхум абдей. Егъэлауэ имыгъэхухунура? Ара, وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.